Casa col marito. Marito compagno. Za 9 minut. No. No voglio venire. Eh? No. Dai. Luca, vieni. Aspetta. Di so casa. Maria, rekla mi je da... Rekla da... Rekla je da ne pričamo o priči. Brate, što ne možem pričat, ne možem pričat, mi sviđa preko. Može. E, ja sam njemu samo rekla Srbija do Tokija, što nije ništa pogrešno. Ljudi, s nama stvar, meni je 4, 5. Imam ja kabanca. Imam i ja. Da, rekla mam da nema. Ik heb ze niet goed. Ma proprio ormai ho scoperto trucchi. Ormai su TikTok c'è una prof che... Lucchetto Parking. Hello, Mali, Mali, Mali. Devo fare le scale così. Pizzeria. Підемо так, щоб подивимося, а потім якщо. Where? Where? 19 minutes that way. 19 minutes? 19 minutes. And then you have also the greenhouse in the park dedicated to Garibaldi. So when you go down the street, De che? Dai. Se fa toglio. Ma non le avevo messe nella Palazzi così grandi, interessanti. Plus rien dans l'Arsenal, hein. Imagine quand il y avait des bateaux. Une époque, il y en avait un par jour qui sortait. C'était des trucs à la chaîne, donc, oui, il y en avait toujours un, ça pouvait